an Crann Nollag. Y Goeden Nadolig. Rannig mishe, le the hall tuair leat mé. Binne bhí árág am seachtain Áine. Bhí me ansásta nuair a ranaíodh mishe. Sha a dúirt na páistí, seo an Crann is deise. Thug siad a bhaile mé, isteach sa siomra saí, bhaisig siad le sílse mé. Gurm, darag, glas, buí. Sílse ag lonrú, darag agus gurm. Táim an siod an Nollag, tá scetamíní orm. Sílse ag lonrú, glas agus buí, maidin Nollag, buailte linn, is na páistí ag sprí. Ící agus breagáin, gach tréimh. Páistí ag sprí, páistí ag léamh. Sléip agus gló ar fud na háite, ach maidir lumsa, táim crusta, cráite, tá an siomra an te, tá tinna scríomha orm. Levar dul, múcha gí na sílse, buí, darag, glas, gurm, táim tín, táim spalta leis an tart. Céir de dhéanamh siad lum, nuair a bheidh an Nollag hart. Is even lum na sílse, is na maisiúcháin goléir, ach barlum bheith eis sa chiel a mu faoin spéir. Dewiswch fi, ewch a fi yn ôl i'ch tŷ, dyna'n nghri rai wythnosau nôl. Mor hapus fy nghân ar ôl cael fy nghlito, ein coeden ddelfrydol, meddant wythau gan bwyntio. Fem cariwyd fi adref angosod yn braf am gwisgo mewn golau disglair a hardd. Ser bach yn fflachio yn wyrdd ac yn goch, daeth tymor y dolig a'i halaw yn groch. Tinsel yn sgleinio fel drych dros y byd, daeth bore'r Nadolig yn gyffro i gyd. Y cinion, coginion, ffrwtian drwy'r tŷ a'r plantos yn swatio yn gynnes a chlyd. Ond ar yr holl chwerthin, a chanu yr wyl, fy mrigau sy'n methu yn lan a chael hwyl. Mae'r stafell yn poethi a moncif sy'n drwm a sŵn eu carolau sy'n teimlo mor llwm. Dwi'n llwgu yn teimlo fy hun yn gwanhau fy ngwyrddni urddasol sydd heddiw'n llyscau. Fy nheulu o goedwig sy'n bell o'r fan hyn. Mae hiraeth am ffrindiau a'r lloer mawr gwyn. Nollag honna. Nadolig llawen.